Karai Kasang hpe chye madat ai lam, Understanding God. RVA Jinghpaw lamang hpe hkap madat nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, chyeju hte hpring nga malit ga law. Dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da sai hpring tsup ai chyeju ni hta na, Karai Kasang hpe chye madat ai ngu ai hpe Chyum laika hta kaning nga tsun da ai kun, jawm sagawn yu ga. Karai Kasang a tsawm htap ai lam langai mi gaw, nang shi hte rau hkawm sa ai lam hta gara madan kaw du nga sai rai tim, shi gaw dai hta grau naw jan nga ai. Anhte kamsham ai ni malawng gaw, chye madat ai hte hkrum katup ai lam gaw, shada n matut hkat ai ngu nna tsaw la nga ma ai. Garai hpaji hkaja ai hte wenyi sak hkrung lam mahkrung gaw, kaga ga rai nna, langai hte langai karum hkat ai rai yang pyi, Karai Kasang hpe hkan tam ai amu hta gaw rau myit hkrum galaw ai lam gaw n nga ai, ngu nna chye madat da nga ma ai. Tat tut hta, ndai lahkawng gaw marung hku nna shada hkrit noi nga ma ai re, langai mi n nga yang, ga langai mi mung n nga lu ai. Karai Kasang hte hkrum katup ai ngu ai gaw, shi a lam chye madat na matu rai nna, shi hpe chye madat na matu mung, shi hte hkrum katut ra ga ai. Dai a majaw, Madu Yesu, Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 23, 24 hta tsun ai, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten gaw du wa ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai. Shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte shi hpe wenyi hte tengman ai hta, mahkrum madup hte mung, chye madat ai hku nna mung, chye la na hpe sharawng nga ai. Chyum laika ni gaw, anhte Karai Kasang hte kaja wa rau hkrum katut lu hkra, shi a lam chye madat na matu, lam madun ya ai rai nga ai. Dai a ga si ni gaw, dai ga si ni hpe ka da ai, Karai Kasang hpang de woi sa ai lam maw kaba rai nga ai. Shi a lam shi hpe grau grau chye wa lu hkra, anhte shakut shaja ga ai rai yang, dai Chyum laika ga si ni gaw anhte a matu manu dawdan n lu ai ru pawt ni tai wa ai. Esaia laika daw kaba 26 daw kaji 3 hta mung tsun ai, myit maju jung ai wa gaw, nang hta shamet shana nga ai majaw, nang ban sa nga shangun wu ai. Madu Yesu mung Mahte a laika daw kaba 22 daw kaji 37 hta, dai Madu na Karai Kasang hpe, na a myit karaw lawan mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga nna sharin ai. Dai majaw, na a myit gaw na a salum de sa ai chyinghka lam rai nga ai. Nang Karai Kasang a lam masu tsun ai rai yang, nang shi a lam hpe myit masin mahkra hte atsawm masha shadan tup hkan tam sa na n rai nga ai. Chyum laika hku nna ga sadi jaw da ai, shi a mai kaja ai, sadi dung ai, myit htet ai lam ni hpe nang n chye ai rai yang, dai ni hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe kaja wa chye hkra mung, nang shakut tam sa na n rai nga ai. Karai Kasang gaw na a myit masin hpe shani shagu Chyum laika hte bai garam na ra sharawng nga ai. Na a myit hpe nnan bai garam lajang na matu, nang myit hkut dawdan sai rai yang, chye madat ai, ngu ai kaw nna, hkrum Hkrum Madu ngu ai tsang de woi sa du ai lam maw hpe hpaw ya na ra ai. Shaloi shi a tsawra ai gaw, na a myit masin kaw nna kadai n hkra lu ai, na a prat na hkrawk hkung nga ai, hkri ba hkrum nga ai sara ni hte du mat wa na ra ai. Dai gaw, Madu Karai Kasang hte nang atat du hkrum tsup hkat ai rai sai. Akyu hpyi sumru yu gaw, langai, Karai Kasang hpe wenyin hte tengman ai hta nawku ai gaw ahkyak nga ai, ngu ai hpe sumru yu ga. Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 23, 24 hpe bai sumru yu ga. Tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyin hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten du wa ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Shi hpe nawku ai ni gaw wenyin hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai. Lahkawng, Karai Kasang a lam chye madat ai ngu ai hte, Karai Kasang hte hkrum tsup ai ngu ai hpe, shan shada da n-bung hkat ai zawn, gade lang sawng kau shada. Ndai lahkawng yan hta na, langai langai hpe sha hkan nna, rai dum kau sai kun? Masum, Karai Kasang hpe wenyi hte tengman ai hta hkan dam ai ngu ai gaw, hpa rai kun ngu nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe san u. Karai Kasang hta ban sa la nna, na prat hkrun lam ten hta shi hpe atsawm machye na hkra shakut na, ngu nna myit dawdan da u. Dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe matun na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai hte maren tsun dan na ra ai. Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 13, ban jahtum hku nna, Wa Karai Kasang gaw anhte a prat a jut shara shagu hpe hkye woi la na, garam lajang na matu shakut nga ai. Anhte a wenyi ningla myit masin hte hkum mahkrang gaw shada n daw n hka rai nga ai. Langai mi n rawt kaba yang, kaga yang mung n lu rawt galu kaba wa ai. Anhte a chye na chye madat ai lam gaw, anhte a myit masin hte hkum hkrang hpe hkra ai. Anhte myit mang ai gaw, anhte a kraw lawang hta kamsha ai ni hpe byin shangun nga ai. Anhte a hkum hkrang gaw, anhte yawn ai hte kabu gara ai lam hpe hkam la ai shara rai nga ai. Anhte hta galai shai ai lam kaja wa byin pru na matu, anhte a prat mat shagu hta shi a atsam kaba rawng ai tsawra ai hte bungli shabyin ya na matu hpyi ra ga ai. Anhte a prat hpe galai shai na matu, Karai Kasang kaw hpyi ai hte maren, hpring tsup ai kabu gara ai chyeju hte hkrai hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu myit ga law. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.